Haino hai kok silchamung kasai phaiyoka. Science teacher Santosh Das mungwi khoroksa rwngnokni boni rwng swrwngnaino classroom bisingni simi busini buma bai wngya classroomni phatar sudu tikhlai bukha hwnwi patimung patikha Gumoti Tripurani Korbuk subdivision bai khopjak Joliani Basi Chandra Para English Medium HS rwngnogo. Rwng swrwngnairokni kok silchamung South film ni hero rok gundano bumani hai khlaino bukha rwng swrwngnairokno o teacher Santosh Das thapra waisa guchi waisa khe rwng swrwngnairokno rimang rimang classroom ni phataro tikhlai bukha o Santosh Das mungwi khoroksa teacher. Yagulo o bujaknai lengkha Henati Tripura mungwi class 7 o pori tongnai bisi 13 eba 13 year ni bwrwi bwsa. Patimungno rwgwi South film ni hero hai khe thapra rwjakmani, guchi rwjakmani, keboniba khunju sajak, keboniba khangar sajak tei bokhorokrok sajak tabuk kwbangkuk rwng swrwngnairokni. Patimungno rwgwi yagulo school ni simi Henati Tripurano lengthangma kokno sauka Henati Tripurani buma tei buphano. Paithago Henati Tripurano Korbuk sakhamnogo twlang thangkha Henati Tripurani buma bupha. O patimung patikha 2 September 2023 ni salmario. Patimungno rwgwi belaino seleng laijak Korbuk subdivision ni dal bidal lukurok. Patimungno rwgwi haino hai tini 4 September 2023 ni salmario Korbuk PS o Santosh Das ni mungwi FIR khlaikha Henati Tripurani bupha Ranjit Tripura. Bono logi rwkha Korbukni wngwi TWF tei TSF ni adongrok. Norok abohai khlaino kwrwngwi nai tongdi Mukumu TV. Chwng tarpore pora mani ang chwng lai bachare na bachare khunju rwmna thek charai thapra rwnai. Ta akho de hwnla akho nai chwng akho man akho phuse baira kara aro thek charai rw pora mano de manya mano de manya aro thek charai rw rw chwngno chini dol rw joto rw bo thek charai bokhorok rw thapra rw khunju thebo aro sro aro khlai rw philebo. Hospital bujai hospital thakjak khe thana nai halai sure. Henati. Bo halai bekhe bekhe bujaha. Thada achang first phaijak bo last bono tama halai buha ang nai khojak dia. Olo se kalaijak se karajak se nuksi bono. Ai, omo ani chara school o thango, thangbolai ang kwrwng do. Bo se thangboni se, tar khai ang kam khai tongo, bo se ani chara no kaisa headmaster call khai do. Headmaster call khai se nasu ara khai khiroi to ha phaila phaika di sago. Halai ba phaila phai di sala ang boro direct phai ya kare direct phai ha phai. Sungmalai se, sungmani se, bo tam tam ong himbalai, master bo tongo si, khutili tong phle master kisi siboi ani chara no, hala ani chara master tongo okora suari. Bo boni kata masajak. Halai ba, tamo ang hin sungma se, pora rwmaya, phungnwi bu, bu hin sago do. Phungnwi bu hin himani se, bo se phungnwi bu manbai tamo khe phir ong bo, waise phir kalai jak ko, waise twi malo jak hin sago. Hala ang master no sa, sa, bo lai phungnwi bu manbai tamo khe phir ong lai bo, hini ang bono sungmani se, soi mai sa jiyani phir ong hin sago bo. Halai ba, mai nu ta ang susto khe phaiyo, mai sa khe twi nang phaiyo, bo tamani bo phir ong, ang bono phir bo tongya, jikuno bakhina sarai no hini ang phaiya. Kubui. Kubui si bo. O yarum lai. Yarum lai hini phaimani se bo, bo be tongmani se, yarum hini phaimani se, boni se bo waisi thangwi, thapra rwgwi waisi kalai habo. Borok kalai phirong hable waisi jaga de phirong habo ang lago bai de. Nini sarani ma? Santanu Das. Bo, bo school? Basundra school. Joliya. Joliya. Nini chara bwswk class pori? Class 7. Kwbangma chara sir kwbangma student no akhe bujak do, wakhum rok nosto wngjak, rangchak ni wakhum rok poijak, hebo boni student ni guardian no bo mungsa khlaiya, hatini halai ang answer no bak bak student no kwbangma sago, chwng kwbangma bujago, chwng complain khlaiya sago, hatini halai ang saha, answer no ang bujai tongmaya, tongmaya ang tini complain khlaiya, headmaster no complain khlaiya, bere siyani goja no ba ang phone khai sakojak, arai jak khe ang nai phidi mungsa bo tao, headmaster phone sajak. Nwng ta se master ni bagwi tamo nai? Ang se master ni bagwi ang suspend naiya, bo ini suspend ong thangdo bo ini. Nini bumung tamo? Ani bumung Rupini Tripura. Bo daini nwng? Boro Bondo Para.